Hello. Bawujwaka wenzani? Ngizama networks apha. Uthe kandithengele phone izaba networks le. I-network Bathenga umoya. Funeka ndiwuqoqe. ayigcinwa ngampokotho. Ifake empokothweni. Ayigcinwa ngampokotho. Sayifaka ebhaketheni ke. Hello. Sayifaka ebhaketheni. Ayigcinwa ngebhakede. Hey. Mna uthe mandifake pha. Bathi ine password. Ithi 1 2 3 yeah. Ayo kamelwana nale password sayifumene nini? Password. Eyamelwana. Uthe pha mandifake 1 2 3. Hayi inawa yiwayi. Sana sibomvana. Into enzani le? Xa ngazuba nayo umoya. Bethe network into uthetha nabantu. Akho mntu uvelayo lapha. Ozamaxele thina sasithetha amahashi thina. Siyoxelela umuntu into. Ndifuna uthetha nongconde apha. Andiphathele ipatyuli. Nconde. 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 Andayibuyisela. Uguge kanje uthenga into entle umbi. Hayi, Soze ndikunike mna le imfonomfono. Noba ungathi ndini. Ndizocela umama kaMathanzi andifundise. Okanye ndicela umama kaNontonzima andifundise. Soze. Ndini ke wena? Yayikhokelwe yayifuna.